Hello everyone. So last classত আমি কমপ্লিট কৰিলোঁ পিয়ৰ ছাবষ্টেন্স এণ্ড মিক্সচাৰ। বহুত ডিটেইলত আমি চালোঁ যে এই দুটাৰ মিনিং কি হয়। তাৰপিছত আমি অলপমান বেছিক এক্সপ্লেনেশ্যন কৰিলোঁ প্ৰিলিমিনাৰী যোনটো আমি কওঁ এবাউট দি ইউনিট ছিষ্টেম আৰু ফিজিকেল বা কেমিকেল প্ৰপাৰ্টিজ হয় কি, একদম বেছিক আণ্ডাৰষ্টেণ্ডিং এটা আমি লাষ্ট ক্লাছত কভাৰ কৰিলোঁ। But today we want to go into detail যে physical বা chemical properties হয় কি আৰু তাৰ পৰা কেনেকৈ questions আহিব পাৰে। And for all our viewers and existing students for this course, student notice board যোনটো আমাৰ এপৰ course sectionত থাকে, keep checking that student notice board once in 2 days. So কিবা যদি extra notes থাকে বা কিবা যদি special MCQ solve কৰিব লাগে, আমি তাতে ষ্টুডেণ্ট ন'টিছ বৰ্ডত আপডেট দি থাকিম। এণ্ড চিমিলাৰলি নোটছটো ছেপাৰেটলি নোটছ ছেকশ্যনত আপলোড হৈ থাকিব, বাট অলৱেজ চেক এটলিষ্ট ওৱান্স ইন 2 days ডেট ষ্টুডেণ্ট ন'টিছ বৰ্ডত কি কি আপলোড হৈ থাকে ইন দি এপ ফৰ দি লিগেল মেট্ৰলজি ইনস্পেক্টৰ কোৰ্চ। চ' লেটছ মুভ আহেড এণ্ড ট্ৰাই টু আণ্ডাৰষ্টেণ্ড যে একচুৱেলি ফিজিকেল বা কেমিকেল প্ৰপাৰ্টিজ হয় কি। যিকোনো এটা মেটাৰ ধৰি লওক, মেটাৰ বুলি ক'লে you must understand that we are talking about any object. Objectটোৰ যিকোনো এটা শ্বেপ থাকিব পাৰে, যিকোনো চাইজ থাকিব পাৰে, এনিথিং দেট অকিউপাইজ স্পেচ। চ' আমাৰ ছাৰাউণ্ডিঙত যিকোনো বস্তু যোনটোৱে স্পেচ বা ভলিউম অকিউপাই কৰে, যোনটো আমি অলৰেডি ফিজিক্সতো ডিছক্ৰাইব কৰিছোঁ, দেট ইজ কল্ড মেটাৰ। চ' মেটাৰ এটাৰ ফিজিকেল আৰু কেমিকেল প্ৰপাৰ্টিজ হয় কি। ইন ভেৰি ইজি ৱে ইফ ইউ ট্ৰাই টু আণ্ডাৰষ্টেণ্ড যিকোনো এটা মেটাৰ যেতিয়া আমি কওঁ, মন দিব, যিকোনো এটা মেটাৰ, এনি মেটাৰ হেজ ইটছ অ'ন ইউনিক কেৰেক্টাৰিষ্টিক আৰু সেইটোক প্ৰপাৰ্টি বুলি কয়। অ'কে, প্ৰপাৰ্টি এতিয়া দুই ধৰণৰ থাকে। এটা আপোনাৰ ফিজিকেল, যোনটো আমি অবজাৰ্ভ কৰিব পাৰোঁ চকু দি বা মেজাৰ কৰিব পাৰোঁ, মেজাৰ অৰ অবজাৰ্ভ, সেইটো ফিজিকেল প্ৰপাৰ্টিজৰ আণ্ডাৰত পৰে। এণ্ড আৰু এটা আছে, সেইটো হ'ল কেমিকেল প্ৰপাৰ্টিজ। কেমিকেল প্ৰপাৰ্টিজ ষ্টাডি বা মেজাৰ কৰিবৰ কাৰণে যিকোনো ধৰণৰ এটা কেমিকেল চেঞ্জ কৰিব লাগিব। ফাইন, দেন হোৱাট হেপেন্স নাও দেট ফিজিকেল প্ৰপাৰ্টিজ বা কেমিকেল প্ৰপাৰ্টিজৰ কথা যদি ডিফাৰেঞ্চটো সোধে, দেন ইউ শুড বি এবল টু চে দেট দ'জ প্ৰপাৰ্টিজ দেট কেন বি মেজাৰ্ড অৰ অবজাৰ্ভড। কিন্তু যেতিয়া আমি ফিজিকেল প্ৰপাৰ্টিজবিলাক মেজাৰ বা অবজাৰ্ভ কৰোঁ, তেতিয়া যোনটো মেটাৰটো আমি ফ'কাছ কৰি বা যোনটোৰ আমি মেজাৰমেণ্ট বা অবজাৰ্ভেশ্যন লৈ আছোঁ, সেই মেটাৰটোৰ কেমিকেল কম্প'জিশ্যন বা সেই মেটাৰটোৰ ফিজিকেল আইডেণ্টিটি চেঞ্জ হ'ব নালাগে। ইন আৱাৰ প্ৰায়ৰ ক্লাছেছ উই হেড ডিছকাছড ডেট মিক্সচাৰ হ'লে কি হয়, কম্প'জিশ্যনটো ভেৰি কৰিব পাৰে, বাট নট ইন কেছ অফ পিয়ৰ ছাবষ্টেন্স। উই হেড ডিছকাছড ডেট ইন ভেৰি মাছ ডিটেইল। চ' ফিজিকেল প্ৰপাৰ্টিজ বুলি ক'লে something can be color, কোনোবা মেটাৰৰ কালাৰ বোলে পাৰ্পল হ'ল, ৰেড হ'ল। ছাপ'জ থিংক এবাউট দি পাউডাৰ, কালাৰ পাউডাৰ ইন হোলী ফেষ্টিভেল। চ' কালাৰবিলাক বেলেগ বেলেগ ধৰণৰ থাকে। দে আৰ অলছ' মেটাৰ, দে আৰ পাউডাৰ্ছ, বাট দে আৰ মেটাৰ বিকজ দে আৰ অকিউপাইং ছাম স্পেচ। উই কেন টাচ দেম, উই কেন চি উইথ আৱাৰ আইজ। পিছত অৰ্ডাৰ মানে স্মেল। তাৰপিছত যিকোনো মেটাৰৰ নিজৰ মেল্টিং পইণ্ট থাকে। ষ্টীলৰ মেল্টিং পইণ্ট বেলেগ থাকে, আইৰণৰ মেল্টিং পইণ্ট বেলেগ থাকে, বইলিং পইণ্ট, পানীৰ বইলিং পইণ্ট বেলেগ, বেলেগ এটা লিকুইডৰ বইলিং পইণ্ট বেলেগ থাকিব, ডেনচিটি। অ'কে, চ' জাষ্ট ওৱান থিং দেট ইউ নিড টু ৰিমেম্বাৰ ভেৰি প্ৰিচাইজলি ইজ দেট মেজাৰমেণ্ট অফ ফিজিকেল প্ৰপাৰ্টিজ, যেতিয়া আমি যিকোনো এটা মেটাৰৰ ফিজিকেল প্ৰপাৰ্টিজ যেতিয়া মেজাৰ কৰিব যাওঁ, তাতে একো কেমিকেল চেঞ্জ নহয়। চ' বিকজ তাতে কেমিকেল চেঞ্জ নহয়গৈ, চ' ইট অলছ' মিনছ দেট ডিউৰিং দি মেজাৰমেণ্ট অফ ফিজিকেল প্ৰপাৰ্টিজ there is no change in composition also. কম্প'জিশ্যনত একো চেঞ্জ নাহে আৰু ফিজিকেল প্ৰপাৰ্টিজ মেজাৰমেণ্টত কেমিকেল চেঞ্জো নাহে। চ' কুৱেশ্যনছ কেন কাম ফ্ৰম হিয়াৰ এজ ৱেল, ষ্টেটমেণ্ট বেছড, ৰাইট? নাও লেটছ মুভ অন টু কেমিকেল প্ৰপাৰ্টিজ। কেমিকেল প্ৰপাৰ্টিজ বুলি ক'লে কি হয়, চাওক, যিকোনো এটা ছাবষ্টেন্স অৰ কলকুৱেলি উই কেন কল ইট এজ এ মেটাৰ অলছ', যেতিয়া সেই ছাবষ্টেন্স বা মেটাৰটোক আমি ৰিয়েক্ট
কৰাম with any reagent, with any kind of thing, right? বেলেগ এটা substance দি যেতিয়া react কৰাম তেতিয়া it is bound to change. যোনটো matter আমাৰ focus, suppose we are focusing on the matter A. এইটো আমাৰ এটা matter হয়, এনেকৈ circle কৰি দিলোঁ. So আমি এতিয়া ইয়াৰ physical propertiesখিনি চালোঁ. Physical propertiesত কি আহিব? I am correlating again, okay? এইটো বোলে, just for example, A এটা rectangular shapeৰ এটা cube আছে. Suppose rectangular shapeৰ এটা parallelogram আছিলে. So it has length, okay? It has breadth, মানে width, it also has height. এইবিলাক হ'ল physical properties. So now when we come to chemical properties of কি আহে? সেই মেটাৰটোৰ এচিডিটি কিমান থাকিব পাৰে বা সেই মেটাৰটোৰ বেচিচিটি কিমান থাকিব পাৰে, whether সেই মেটাৰটো আমি বাৰ্ণ কৰিব পাৰোঁ নে ফিউজন কৰিলে বস্তুটো মেল্ট কৰিব পাৰোঁ, কম্বাষ্টিবিলিটি বুলি কয় সেইটো, কিমান বাৰ্ণ কৰিব পাৰি. So this kind of properties, this kind of characteristic, whether সেই মেটাৰটোত আছে নে নাই, এই গোটেই বস্তুবিলাক থাকে, they are all included in the chemical properties aspect of measurement. So ইয়াতে চাওক, examples include composition, মানে বস্তুটোৰ constituents. Last class আমি ডিছকাছ কৰিছোঁ constituents, components মানে কি. So সেই substanceবিলাকৰ ভিতৰত থকা constituents বা components, তাৰ লগত combustibility, কিমান স্পীডত বস্তুটো বাৰ্ণ হ'ব পাৰে, কিমান স্পীডত অক্সিজেনৰ লগত ৰিয়েক্ট কৰি কম্বাশ্যন কৰিব পাৰে, আৰু কেনেকৈ এচিড আৰু বেলেগ বেলেগ বেছবিলাকৰ লগত ৰিয়েক্ট কৰিব পাৰে, আৰু সেই মেটাৰটোৰ নিজৰ কিবা এচিডিটি আছে নে বেছ হয় ইন নেচাৰ, সেইবিলাক কেমিকেল প্ৰপাৰ্টিজত আহে. বাট সেইবিলাক আমি মেজাৰমেণ্ট কৰিবৰ কাৰণে উই নিড টু ৰিয়েক্ট দেট মেটাৰ এ, যোনটো আমাৰ এক্সপেৰিমেণ্টত ছাপ'জ ইউজ কৰি আছোঁ, উইথ ছাম আদাৰ এজেণ্ট. That's why এইটোৰ কি হ'ব, কেমিকেল চেঞ্জ এটা আহে. So important thing that you must remember is measurement of chemical properties requires a chemical reaction always বা change. Naturally চাওক, if I mix sugar on a glass of water, solution হৈ যাব. So sugarৰ মই যদি বাৰ্ণ কৰোঁ ডাইৰেক্ট, চেনি পাউডাৰবিলাক যদি মই বাৰ্ণ কৰোঁ on a flame, and if I try to flame on the glass which consists of sugar solution, you must wonder, apni etu bhaibo pare je the both of these cases will not react in a similar way, right? So let's proceed forward. So importance kyo, mane etia chemical or physical properties or importance to kyo hoy je amar jiman scientist ba scientific field or people are there, engineers are there, they have to use both physical and chemical properties. দুটা properties use কৰিব লাগিব. দুটা properties use কৰিলেহে they will be able to describe and they will be able to predict the behavior of any substance. Okay? And সেই মতে তেতিয়াহে আমি accurate knowledge এটা gain কৰিব পাৰি for careful measurements and experiments. So see, you have to understand that as a metrology inspector, it is very important to know the accuracy of measurement and weights, first of all. Viva, if they conduct Viva, then definitely the first thing that we must answer to any kind of question when somebody asks that what is the basic role of metrology inspector, they must ensure the accuracy of weights and measurement. Aru, a accuracy to maintain বা চাব কাৰণে যে কিমান accurate, যিমান ধৰণৰ আইন আছে, laws বিলাক আছে, সেইবিলাক enforce কৰাৰ power থাকে in a metrology inspector. So enforcing law that concerns with the accuracy of weight and measurement. আৰু এইটো কিয় দৰকাৰ societyত? Because so that আমি যিমান consumers আছো, we don't fall prey to the misjudgment, okay? Misjudgment বা unfair trade means. Unfair trading যদি হয় আমাৰ লগত, it may happen that আমি যোনখিনি, suppose এতিয়া subsidy যদি আহে governmentৰ পৰা, and if those who are benefactors বা beneficiaries, তেওঁলোকে যদি assigned amount of rice napale bole, suppose each one is assigned to receive an amount of 5 kg of rice, but instead of that weight measurement korar time tate 5 kg dekhaise, but jetia ghort loi gol and they weight separately, tate bole 3 kg dekhaise, so 2 kg goal code. So that's why it is important for a metrology inspector to understand how measurement works. Hey karne
কেয়াৰফুল মেজাৰমেণ্ট এণ্ড এক্সপেৰিমেণ্টেশ্যন কৰাৰ পিছত যিবিলাক ফিজিকেল বা কেমিকেল প্ৰপাৰ্টিজ আজি ষ্টেণ্ডাৰ্ডলি ইউজ কৰা হয় মেট্ৰলজি ইনস্পেক্টৰ মাষ্ট ন' এবাউট ডেট নাও it is also important for us to know that যেতিয়া আমি physical properties বিলাক we will come to unit system again because syllabus দিয়া আছে that system of unit as well as definition of unit also আমি discuss কৰিব লাগিব so importance of quantitative measurement যিকোনো এটা বস্তু suppose just we were discussing about a cuboid suppose okay any kind of rectangular parallelogram হ'ব পাৰে বা cuboid হ'ব পাৰে so it has a width it has a length as well আৰু ইয়াতে হাইটো আছে চ' আমি এইবিলাক অবজাৰ্ভ কৰিব পাৰোঁ বা স্কেল দি আমি মেজাৰো কৰিব পাৰোঁ নাও উই হেভ টু গিভ চাম কোৱান্টিটি নহ'লে আমি কেনেকৈ ক'ব পাৰিম যে কিমান উইথ বা কিমান ব্ৰেথ যদি আমাৰ তাত কোৱান্টিটি নাথাকে আমি কেনেকৈ ক'ম যে কিমানখিনি লেন্থৰ হয় বস্তুটো বা কিমানখিনি হাইটৰ হয় চ' ইট ৰিকুৱাৰ্ছ এ কোৱান্টিটেটিভ মেজাৰমেণ্ট কিহৰ কাৰণে কোৱান্টিটেটিভ মেজাৰমেণ্ট লাগে ফৰ ফিজিকেল প্ৰপাৰ্টিজ নাও মেনি প্ৰপাৰ্টিজ অফ মেটাৰ such as length আছে length থাকিলে obviously length single dimension হলে L simple যদি length dimensional analysis ত আমি জানো যে length breadth এইবিলাক breadth height okay these are single dimensional length so এতিয়া যদি মই এৰিয়াৰ কথা কওঁ okay এৰিয়াটো হ'ব L square okay volume হলে আমি এটো L into L, that is L cube, length cube. So, all these things need a quantitative representation. So, ইয়াতে চাওক measurement of format to কেনেকৈ থাকিব লাগে suppose length যদি 6 meter হয় অকল যদি মই 6 বুলি দিওঁ L is 6. So, how will we know 6 centimeter হ'ব পাৰে বা 6 meter হ'ব পাৰে 6 liter হ'ব পাৰে unit যেতিয়ালৈকে specify হোৱা নাই we will not be able to predict properly that numerical value to হয় কি সেইকাৰণে সেই বস্তুটোৰ কাৰণে measurement is incomplete if there is no unit okay now measurement system to evolution কেনেকুৱা হ'ল right so in earlier system যেতিয়া late 18th century what happened was দুটা system আছিলে এটা হ'ল English system another was metric system they are given here so English system was there and then metric system was there and last class of মই কৈছিলোঁ যে most of the developments that happened concerning the evolution of measurement in units they were based in France for the recently industrialized world so metric system to basic convenient আছিলে আগতে but তাৰপিছত কি হ'ল বেলেগ বেলেগ কাণ্ট্ৰিত বেলেগ বেলেগ ধৰণৰ মেজাৰমেণ্ট হৈ আছিলে so কোনোবা হেতু টাইমত যদি ইণ্ডিয়াৰ পৰা ট্ৰেড কৰিব গৈছে suppose ধৰি লওক in some foreign European countries বা South East Asian countries then people with business aspirations তেওঁলোক confuse হৈ যাব right হৈ গৈছিলে that on what basis the measurement should be done so যেতিয়া rapid industrialization start হ'ল যেতিয়া globalized এটা business environment এটা develop হ'ল it was much needed to have a common and standard measurement reference okay সেইটো নিজে নিজে need হ'ল মানে or else সেইটো ইভলিউশ্যন বুলি কয় যেতিয়া মেনকাইণ্ড বা হিউমেনিটিৰ ইভলিউশ্যন হয় দে ডিভাইজ ডিফাৰেণ্ট ষ্ট্ৰেটেজিজ দে ডিভাইজ ডিফাৰেণ্ট টুলছ টু মেক কনভিনিয়েণ্ট ফৰ এভৰি ওৱান ৰাইট চ' সেইকাৰণে এটা ষ্টেণ্ডাৰ্ড ছিষ্টেমৰ দৰকাৰ হ'ল চ' চাইণ্টিফিক প্ৰগ্ৰেছ হোৱাৰ কাৰণে এটা ইউনিফৰ্ম মানে কনষ্টেণ্ট গ্ল'বেল ষ্টেণ্ডাৰ্ড উইচ ইজ একচেপ্টেড বাই দি এণ্টায়াৰ ৱৰ্ল্ড গ্ল'বেল সেইকাৰণে বিকেম নেচেচাৰী সেইকাৰণে তেতিয়া ডেভেলপমেণ্ট হ'ল International System of Units which is also abbreviated as SI. SI took ultake teologe full form ot koy International System of Units. What happens next? Let's follow. So yarpra even basi important nohoy but one thing is very important that you must remember is International System of Units it was established kot hoisile we will come to that but remember there was a very important conference that took place and it was on 11th general conference actually conference eta hoisile jote bahut countries ahi participate korisile on weights and measures jodi common weights and measures jodi nohoy business will not flourish tetia intercontinental business started to take place on a rapid growth so French name to olopman belek okay it's pronounced differently but you must remember
that CGPM general conference eta hoy. So it is an intergovernmental treaty organization. So inter mane bele nations or government bilak ahi, they signed, member nations came and they signed, and it is known as Meter Convention. Meter Convention signed in Paris 1875, and eta yar par current affairs o ahibo pare recently. Meter Convention 1875 পৰা, it took place recently on 20th May 2025. So this marks 150th anniversary. Okay, anniversary whole of Meter Convention. Remember, যদি ক্যালিব্রেশনৰ কথা আহে, it means accuracy. Traceability kotha ahile, it means reliability. So you can remember this. So cater bulio monot rakhibo pare. So or C tar. So enake hole you can just mnemonics khini hoy match the following kiteba ahibo pare. So international collaboration and standardizations are there. So this is the one I was talking about, International Bureau of Standards. Heto Englishot International Bureau of Standards boli koy Paris. Otherwise Frenchot it is known as BIPM. Teolokor pronunciation olopman belek thake. Bureau International ene kiba ta thake. So you don't have to remember that. International Bureau of Standards is the standard one that we can keep in mind. So now as we come to the later part, this is called definitions of units. Okay, another thing, these notes are getting uploaded in the app notes section, but suppose dhorilok measurement ote bole kiba extra bostu ahile ako class lobo laga hol and ami add korilu. This applies to all other sections that we are going to cover also. Don't worry, okay? Teti ami ki korim, eketa notes ote ami updated bostu khini add kori upload kori thakim. So don't feel like you are missing out on anything on the notes. Very precisely saying, suppose আজি ক্লাছত ইখিনি দৰকাৰ হ'ব যদি, so ইখিনি notes you will be getting. যদি same extended হৈ যায়, same notes ওতে কিবা extend কৰিব লাগে, then when I will be taking the class, after that when you click on the notes again, তেতিয়া আপোনাৰ তাতো update হৈ যাব. So this is called definition of units. Nothing much to see, but definitions khini ami bujibo lagibo. First of all, one thing that you need in exam perspective, remember one thing. Units keta ase amar SI unit 7. Eto bostu monot rakhibo. 7 base SI units or fundamental quantity. This is the first thing that you must remember. Tar pisot naam bilak monot rakhibo. Length hol, mass hol, time, electric current, temperature, amount of substance, luminous intensity junto ami last class discuss korisu, but aji ami definitions korim. Last class definitions kini kora nasilu. Definition is there mentioned in the syllabus, that's why it's important. Khodi dibo pare je kuntu kihor based on length buli je bostu to exist korile je ami accept kyo koribo lage, length meter buli kyo accept korim, hey hetu kana definitions are important. Now let's understand the definition. First to ki hol quantity mane unit, fundamental quantity is length, SI unit to hol naam to hol meter symbol m. Now let's understand the definition. Meter to define kenega kora hol, try to see. Scientist ki korile lighter speed ami janu 3 into 10 to the power 8 meter per second, but ebilak value ami numericals or karone amar easy hok bole ami ebilak consider koru. Very accurately scientists have devised till now the speed of light in vacuum jote air nai, no air or no particles, mane khali empty space vacuum, tate lighter speed iman khini ahise. They measured using high rated infrared lasers and all experimental measurements. Eba slit experiment kori kiba kibi kori sob they have done, and they had given us this fixed data. Remember, these are all fixed data. Eto monot rakhibo because last of my com why it is important. So etia speedor formula tot bohai dile
distance by time. So speed আমি এই ভ্যালুটো বহাই দিম, এই একিউৰেট ভ্যালুটো। আৰু টাইম কি কৰিলে, টাইমত ক'ৰ পৰা আমি সব এক্সপেৰিমেণ্ট কৰি আছোঁ দেই। দিজ আৰ কণ্ডাক্টেড এক্সপেৰিমেণ্টছ বাই চাম চাইণ্টিষ্ট, বিকজ অফ দেম উই আৰ এবল টু নাও ৰিড ইট। চ' পাৰ ইউনিট পাৱাৰ মানে 1 watt বা 1 kilowatt পাৰ ইউনিট পাৱাৰ, এইটো হ'ল পাৱাৰৰ ইউনিট। এইকেইটা ৱাট, কিলোৱাট এইবিলাক পাৱাৰৰ ইউনিট। চ' পাৰ ইউনিট পাৱাৰ, ইউনিট থাকিলে সদায় আমি 1 ইউজ কৰোঁ, ইউনিট ৱৰ্ডটো থাকিলে। আৰু পাৱাৰৰ ইউনিট কেন বি এনিথিং, ৱাট হ'ব পাৰে, কিলোৱাট হ'ব পাৰে, ডিপেণ্ডছ অন হোৱাট প্ৰব্লেম উই আৰ চলভিং। চ' সেই ইউনিট পাৱাৰত কিমান বেছি ব্ৰাইটনেছ থাকে সেইটো ডিফাইন কৰে luminous intensity. Candela, luminous intensity is the quantity, candela is the unit of that physical quantity which is called luminous intensity. So candela to etur unit hoy. Candela measure kore how bright a light appears. Eta particular direction ot, but direction ot light to kiman besi ke bright ahe, important for solar application precisely. It is based on a special type of light, অলপমান গ্ৰীনিছ য়েল্লো থাকে। চ' সেউজীয়া আৰু হলুদীয়া অলপমান থাকে। ইটছ গ্ৰীনিছ য়েল্লো উইথ এ ফ্ৰিকুৱেঞ্চি অফ দিছ। চ' দিজ আৰ অল এক্সপেৰিমেণ্টলি ফাউণ্ড, ৰাইট? চ' ৰাইট নাও what you can remember about this, I don't think this is much important, but luminous efficacy of যোনটো এক্সপেৰিমেণ্টলি ওলোৱা হৈছে, after which this definition was given, সেইটো this is the number 683 lumens per watt. Similarly ইয়াতো ইউনিটছৰ পৰা এই নিউমেৰিকেল ফিগাৰ্ছবিলাক ওলোৱা হৈছে আৰু ডিফাইন কৰা হৈছে। So we end here with measurement and introduction of units. There are some other parts of measurement, সেইবিলাক আমি কভাৰ কৰিম, বাট চিলেবাছত দিয়া থকা যোনবিলাক আমাৰ SI unit কথা আসলে, definition of SI units we have completed. Pure substance and mixture matter classification is also completed. And as per the schedule, routine or mote, Monday we are supposed to have chemistry class, and we'll be having next mathematics and then physics, and then every week will end with a minor test. So thank you for watching. If you have any issue, then let me know. Thank you.